Good morning, students. Welcome to my channel Pipasa Patshala. Today we will write an English essay on the carpenter. The carpenter. Bodhei. The carpenter belongs to artisan class. Bodhei କାରିଗର ଶ୍ରେଣୀର ଅଟନ୍ତି. Carpenters live in villages and towns. ବଢ଼େଇ ମାନେ ଗ୍ରାମ ଏବଂ ସହରରେ ରୁହନ୍ତି. He makes plows, carts, ladders, etc. for the farmers. ସେ କୃଷକମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଲଙ୍ଗଳ, ଶଗଡ଼, ମଇ ଇତ୍ୟାଦି ତିଆରି କରନ୍ତି. He also makes chairs, tables and other furniture. ଚୌକି, ଟେବୁଲ ଏବଂ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଆସବାବପତ୍ର ମଧ୍ୟ ସେ ତିଆରି କରନ୍ତି. He makes doors and windows of the house. ସେ ଘର ପାଇଁ କବାଟ ଓ ଝରକା ମଧ୍ୟ ତିଆରି କରନ୍ତି. He works in his workshop. ସେ ତାଙ୍କର କାରଖାନାରେ କାମ କରନ୍ତି. The workshop is beside his house. ତାଙ୍କର କାରଖାନା ତାଙ୍କ ଘର ପାଖରେ ଥାଏ. He uses saws, chisels for his work. ସେ ତାଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ କରତ, ନିହାଣ ବ୍ୟବହାର କରନ୍ତି. He observes the ବିଶ୍ୱକର୍ମା ପୂଜା every year. ପ୍ରତିବର୍ଷ ସେ ବିଶ୍ୱକର୍ମା ପୂଜା ପାଳନ କରିଥାନ୍ତି. We should be grateful to him for his fine work. ତାଙ୍କର ସୁନ୍ଦର କାର୍ଯ୍ୟ ନିମନ୍ତେ ଆମେ ତାଙ୍କ ପ୍ରତି କୃତଜ୍ଞ ରହିବା ଉଚିତ. This is all about the essay The Carpenter.